Le laboratory indima eza kuyidlala not apha esikoleni qha kodwa ke nakwi-community ngokuphangaleleyo izawuphuhlisa abantwana ibanike izikills ezifunekayo kweli lizwe litsha likhoyo ngoku lisebenzisa technology. So izawusincedisa kakhulu to expose abantwana ke into the technological aspects of things. Ibenze ke ukuba ngabana bazimete ne-requirements of the new world development. Imeko ibimbi kakhulu because besisokola ngaphandle kwale lab. Kodwa ke izifundo zona beziqhuba in terms of curriculum nezinto bekufuneka bezenzile. I-lab yona just brings an element, an additional element into it, into try to basiba expose into the digital world and show them, or rather give them a platform and opportunity to explore other educational platforms with regards to using the internet and accessing the computer world as well. So iyasisebenzela kakhulu, particularly kule element ye transformation of isikolo from a normal school but into a science-based technical school. So the computer lab or digital element assists in that quite a big deal. Bengicela ukubulela ke urhulumente jikelele ngokuthi ke i-Hilltown ayibandakanye kweli phulo lokuphuhliswa kwezikolo ezibalulekileyo. They are called historical schools, but andisazi ngesixhosa, izikolo ezinembali bendifuna ukutsho. Sifuna ubulela noPremier ngokuba ke esikhumbulile ke kwiprogram yakhe naye ke yokuphuhliswa kwezikolo ezilapha kwi-region and the surroundings. Siphinde ke sifuna ubulela kunye ne-district office ke yalapha eBhofolo kuba ke nayo isincedisile ke ekwenzeni and to ensure nokuqinisekisa uba le project i-success. So besifuna nje ukubulela abo bantu. Ekugqibeleni benifuna ubulela ii-colleagues zam, iteam yalapha esikolweni, uprincipal kunye nabanye ootishara befundisi ngokuthi sisebenzisane kakuhle ngendlela sonke ukuze sifezekise eli phupha uba kuziswe ezi khompyutha kubantwana.